когда Украина начала евроинтеграцию, вот тогда весь переполох тогда и начался. Ось ця проросійська частина влади прозвалилася. І здається, Господи, нарешті от все закінчилося. А ні, тільки все починається. Мною прийнято рішення у проведенні спеціальної воєнної операції. Почалися авіаудари, почалися бомбежки, два ескадрони вийшли з границю. І ми проснулися в другому місці. Быстрее, быстрее, родненькие, накрываем, быстрее! Выйдем под мост! Детей 200-х увозили, мирное население, память! Когда уже становилось очень-очень плохо, когда бомбежки усиливались, я просто сидела и думала, как безболезненнее умереть вместе с ним. От жизни освободили, от жилья освободили, от работы освободили, от всего освободили. Та й всею державою фашист, що він зробив? Його не може весь світ зупинити. Ми завжди раді людям, гостям. Але ці гостям, які до нас прийшли з мечем, вони раді. Ребенок 19 лет, он еще ничего не видел. Он мне сказал, а кто, если мы не мужчины, будем вас защищать. Гордость за то, как мы сейчас объединились. Я очень горжусь тем, что я украинец. Мы обязательно победим. Слава Украине!